Ini orang je sung abo khaimani ini khumulungno kiting je kekta constituency tongnai o constituency ni sini jara batalene rok olo tongo khorokbroi borongno tuyoi taklai ni je ADC je aboni chongmari abo to jekono chongmari ma nangpugmani tofano ADC no je jagao tabok ADC jara hapango tongnai tai chini hastin hapanga tongnai borok aboni je naisingman je chini tiprasa ba tribal dofarongni jati sotta bikas ni samungno abono borok khutung tungnoi kombol kangsa rigne kangsa o jagat lang thangkha abo hite ADC no uddhar ma khailai I khumulung kubui jate khumulung tongna toi abono tei borok jate kubun bumung bai dingmanya toi thangnai bisi bazar nukha aboni bagoino jong awai khai tongo chini ei battalion ni bagoi jong vote sanito to ADC ni je objective ADC je nai singmung o jaga khuri borok nong tabo tung tab khumlung tongo nong nai di oro je infrastructure abo khumpo academy ong thun oroni museum ong thun tei je kubun obong mani abo left front je khai kalang mani abuni bara kaisa it thaisa bogja khade bogja giya kintu nai di borok ni sak ni nukhung rongno sak nogrong nang ke borok o nuyong mahai sajokha khumulong hingkai abuni khum hindi bulai hindi bufang hindi bebakno borok abono sisuit lam thangka kaje tewaisa sung khumulungo khum asai denani bagi nango karon chini tiprasa rongno chini dofano thangani hingkai je ADC bini kubui je naisingmung o faising te himna nang kaham chakhana nangnai lokorok miloi sing babak miloi kaham chakhana nangnai e additional 5 বছর dong sakhai chirika BJP tibramo thamiloi ADC headquarter no dong sokhaika ADC elaka no dong sokhaika kaje o dong sona hat thaka basina hakai bamfront saratai kono lama kre yang Switzerland samne headquarter no tini o jaga no tam khajaba kaje e danop thake ba rakhamana kai ADC no bamfront yagono tisai nai dorkar aboni bai lokorong thini sing appeal khainai অনুরোধ খাইনাই ফাইদে তাখর বখর ADC no toisa tamnai borok khainani akunani akabare tamnai oroni pran taise philogoi ti phainani bagai bam phano